Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij Hmoob uas cov hmov thiab tshua sawv daws, zoo siab txais tos nej los mus koom kuv tham xov xwm nyob rau hnub no. Uas yog kuj tau ntev kawg kiag li lawm, tau li ob hlis nkaus no kuj tsis khoom muab xov xwm coj los mus tham coj los piav tso rau saum huab saum cua no rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob ho tau paub tau pom. Es los rau hnub no kuv kuj mus tshawb thiaj nrhiav pom tau ib tsab xov xwm uas yog kub ntxhov kawg kiag tshwm sim nyob rau hauv peb tsev neeg Hmoob lub neej, uas yog tham txog ib nkawm niam txiv Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, nkawd kuj tau mus haus dej haus cawv qaug qaug los mus rau tom vaj tom tsev es kuj ua rau tus leej niam los yog tus poj niam tau tag txoj sia. Es lawv kuj tau muab lub txim coj los pov rau leej txiv hais tias leej txiv rho qws rho nrig rho ncaws taw ntaus tus poj niam, es thiaj ua rau tus poj niam ntawd tau tag txoj sia lawm. Es peb cov niam txiv kwv tij Hmoob nej twg ho xav paub xav pom txog tej teeb meem los tej xov xwm zoo li no los nej kuj ua siab ntev los mloog kuv tham thaum pib kom txog rau thaum xaus es tej zaum nws kuj yuav qhov kev kawm kev paub rau nej thiab. Ho nej ho xav hais tias tej nyuag xov xwm quav dev zoo li no tsis muaj qab hau rau nej los nej kuj ho kauv mus saib lwm daim video los yeej tsis ua li cas. Ces ntej no kuv coj peb los tham txog qhov xov xwm uas ib nkawm niam txiv Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj tau mus haus dej haus cawv es ua rau tus poj niam tau tag txoj sia ntawd. Uas yog qhov xov xwm ntawm no kuv twb pom cov ntaub ntawv xov xwm Hmoob sawv daws kuj yog muab tso tawm tuaj nyob rau hnub tim 9 lub 9 hlis ntuj xyoo 2025 dhau los ntawd, uas yog kuj tau muab tham thiab tso tawm tuaj tias nyob rau hnub tim 7 lub 9 hlis ntuj xyoo 2025 dhau los ntawd kuj muaj ib nkawm niam txiv Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, tab sis lawv kuj tsis qhia kom tseeb kom meej tias nyob rau lub zos twg los yog lub xeev twg. Lawv kuj tsuas tham tias muaj ib nkawm niam txiv Hmoob uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj, tus leej txiv ntawd yog xeem Hmoob Muas, ho tus poj niam yog xeem Hmoob Thoj. Nkawd kuj yog muaj ob tug me nyuam lawm. Ces raws li cov ntaub ntawv xov xwm los yog cov video sawv daws muab tso tawm tuaj, ces tus leej txiv thiab tus leej niam ntawd kuj tau mus koom ib yawm kwv tij Hmoob ua noj ua haus, ces lawv kuj tau mus haus dej haus cawv ntau ntau tas zog uas yog lawv muab dej muab cawv los mus sib tov los mus sib lob, ces kuj yog ua rau nkawd ib nkawm niam txiv ntawd tsis hais tus txiv los tus poj niam kuj yog qaug cawv los qaug npias kawg kiag li. Ces lub sij hawm uas nkawd ib niam txiv ntawd qaug cawv qaug npias heev lawm es tsis paub tom ntej tom qab li, ces cov kwv tij los yog cov txheeb ze ntawd lawv kuj tau muab nkawd ib niam txiv ntawd coj los mus pw los yog thauj coj los mus pw rau tom nkawd lub tsev. Ces tom qab cov kwv tij tau coj nkawd ib nkawm niam txiv ntawd coj los txog rau tom nkawd lub tsev, ces kuj coj nkawd los mus pw rau hauv nkawd lub txaj. Ces kuj tsis paub tias nkawd ua li cas, ces cia ua rau tus poj niam ntawd pw txog ib tag hmo ces cia ua qhib qawg. Ces thaum tus poj niam los yog tus nyab ua qhib qawg zoo li ntawd, ces tus niam pog uas nyob rau hauv tsev nws kuj hnov, ces nws kuj tau sawv los mus saib ua cas tus nyab cia li pw hauv qab txaj es kuj yog ua luj luam yuav tuag lawm. Ces thaum zoo li ntawd mam li hu kwv hu tij hu cov txheeb ze sawv daws tuaj mus txog tuaj mus pab tus poj niam, ces twb pab tsis tau, ces kuj ua rau tus poj niam ntawd tau tag txoj sia. Ces tom qab lub sij hawm uas tus poj niam tau tag txoj sia lawm es rau hnub tom qab cov tub ceev xwm kuj tau tuaj mus ntes tus txiv neej los yog tuaj mus xwb tus txiv neej ntawd hais tias yog vim li cas tus poj niam ho tuag zoo li ntawd. Ces raws li tus leej txiv uas tau muab tham rau cov tub ceev xwm, ces nws kuj tau tham hais tias lub sij hawm uas nkawd mus koom tus kwv tij ntawd lub rooj noj rooj haus tag es nkawd los txog tsev nkawd qaug qaug dej qaug cawv, ces nyias tau nyias los mus pw nyias, ces tus leej txiv kuj tau los pw tig taub hau rau pem sab hauv ncoo uas ib txwm pw, tab sis tus leej niam cia li ho los pw khooj rau ntawm ko taw txaj. Ces tus leej txiv thiaj tau tsaug ob peb ko taw rau tus leej niam, kuj ua rau tus leej niam cia vau nrov poog rau hauv qab txaj lawm. Ces tus leej txiv kuj tau sawv los mus saib tus leej niam kuj tsis nti li thiab, ces tus leej txiv thiaj li tau los mus rho ob peb nrig ob peb ncaws taw rau leej niam lub nraub qaum thiab sab tav ntawd, tab sis tus leej niam kuj cia li tsis nti li thiab. Ces tus leej txiv kuj xav tias ntshe tus leej niam txhob txwm los yog tus leej niam qaug cawv qaug npias dhau lawm xwb, ces tus leej txiv kuj cia li rov qab los mus pw lawm. Ces thaum pw txog ib tag hmo ntawd ces kuj yog muaj cov txheeb ze sawv daws kuj tau ua tuaj vij voog, ces tus leej txiv ntawd tsim los mus ces tus poj niam twb yog tsis taus li lawm. Ces sawv daws kuj los pab cawm tus niam tsev ntawd los kuj yog pab cawm tsis tau li thiab, ces tus niam tsev ntawd kuj tau tag txoj sia lawm. Ces tom qab ntawd cov tub ceev xwm lawv kuj tau tuaj mus tshuaj los yog tuaj mus tshawb kuaj tus poj niam ntawd lub cev, ces kuj pom tau tias tus poj niam ntawd lub cev nws kuj tsis yog raug ntaus muaj muaj ceem li yuav rho qws rho ub no ntaus es nws yuav tuag tau. Tab sis los mus tshawb tus poj niam ntawd lub cev ces kuj yog Nws lub cev ntawd tau tawm ib co pob liab liab nroog dub nciab tej ntawd rau nws tej tawv nqaij. Ces raws li cov tub ceev xwm los yog raws li cov thaj mom uas nyob rau teb chaws Nyab Laj lawv muab ntaus nqi mas tus poj niam ntawd nws tsis yog raug tus txiv ntaus tuag. Tej zaum tus poj niam ntawd nws mus haus dej haus cawv sib tov dej tov cawv es ua rau tus poj niam ntawd fab los yog peb lus Hmoob hu tias tus poj niam ntawd ua yeeg los yog lus Meskas tias shock ntawd, ces thiaj ua rau tus poj niam ntawd tau tag txoj sia xwb. Ho qhov tus txiv los mus ncaws thiab los mus ntaus ob peb nrig zoo li ntawd xwb ces nws kuj tsis muaj tsab peev xwm uas yuav ntaus los yog yuav ua rau tus poj niam ntawd tuag tau. Ces qhov ntawm no nws kuj tsuas yog cov tub ceev xwm los rau cov nais maum Nyab Laj lawv tau los mus ntaus nqi zoo li ntawd xwb, kuj tseem tsis tau paub qhov tseeb hais tias puas yog tus txiv ntawd nws muab nws tus poj niam ntaus tuag los yog tus poj niam ntawd haus dej haus cawv es phiv dej phiv cawv es cia ua rau tus poj niam ntawd shock thiaj li tuag. Es tseg hnub puav tom ntej no seb cov tub ceev xwm mus rau cov nais maum lawv ho muab tus poj niam ntawd tej ntshav coj los mus tshuaj los yog mus kuaj seb ho yog li cas rau li cas, lawv muab update los yog muab tso li cas tuaj ntxiv los peb mam li ho muab coj los mus tham rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob tau paub tau pom. Tab sis qhov teeb meem ntawm no ces nyob li ntawm tog neej tsa ntawm tus poj niam los yog tus niam tsev ntawd nws cov neej tsa thaum pom tau tias lawv tus ntxhais los yog lawv tus muam tau tuag zoo li ntawd lawm ces kuj yog ua rau yawm txiv los rau cov dab laug lawv los yog cov niam tais laus niam tais hluas lawv los chim siab kawg kiag rau tus vauv los yog tus txiv laus txiv hluas los yog tus yawm yij ntawd. Es thaum lawv hnov tau tias lawv tus muam tau tag txoj sia zoo li ntawd lawm, cov dab laug lawv tuaj mus txog rau tom tus yawm yij lub tsev, lawv kuj tau tuaj mus ua heev kawg kiag rau tus yawm yij thiab kuj tau los mus rho ob peb nrig ob peb ncuav pias rau tus yawm yij kuj yog muaj ceem kawg li thiab. Ua nag peb mas peb fwm koj yog tuag mas, yog thoob li thoob zog nyuag, coj los mas zoo koj. Koj muaj teb muaj chaw no mas koj mas tsis yog tus koj ua vam lauj. Koj hnav tshaw xwb koj li. Ces raws li cov ntaub ntawv xov xwm Nyab Laj uas kuv tau mus tshawb thiab mus nyeem ces lawv kuj yog hais tias tam sim no lawv kuj tau muab tus txiv neej ntawd coj los mus ceev cia lawm, uas yog lawv yuav muab coj los ceev cia thiab muab tus poj niam uas nws tau tuag ntawd cov ntshav coj los mus kuaj seb puas yog tus poj niam ntawd haus dej haus cawv phiv es tuag xwb. Yog tias tus poj niam ntawd nws haus dej haus cawv phiv es nws tuag xwb ces tej zaum lawv kuj yuav tsis muab lub txim loj heev rau tus leej txiv. Tab sis yog hais tias tus poj niam ntawd nws tsis yog haus dej haus cawv phiv es yog tus txiv ntawd tau rho ko taw tuam tus poj niam poob saum txaj los mus tsoo qab txag los yog tsoo tej yam khoom tawv tawv uas nyob rau hauv qab txag es ua rau tus poj niam ntawd tau tuag ces tej zaum txiv ntawd kuj yuav raug coj los mus kaw coj los mus nyob nws lub txim rau tom nkuaj. Es tej qhov zoo no nws kuj yog qhov kev kawm kev paub coj los qhia rau peb cov niam txiv tsa Hmoob sawv daws hais tias peb yuav tau tso tseg txoj kev haus dej haus cawv, peb tsis txhob muab haus luag thuam haus tshaj qhov peb lub cev yuav txais tau. Thaum peb muab haus ntau dhau lawm ces nws kuj yuav ua rau peb muaj mob muaj nkeeg los ua rau peb ploj peb tuag tau. Peb yuav tau xyaum luag lwm haiv neeg haus kom txaus, haus kom zoo nkauj xwb es peb tso tseg tsis txhob muab tej dej tej cawv no coj los mus lob tas hnub tas hmo. Thaum kawg qaug dhau qhov qaug lawm ces kuj yuav rais los muaj ib qho teeb meem rau nej tus kheej los yog rau nej tsev neeg thiab. Es qhov ntawm no nws yog tsab xov xwm uas yog tham txog ib nkawm niam txiv Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj tau mus haus dej haus cawv es kuj ua rau tus poj niam tau tuag los yog taab txoj sia, es lawv kuj muab lub txim coj los pov rau leej txiv. Es kuv muab coj los tham rau peb cov niam txiv tsa Hmoob tau paub tau pom nyob rau hnub no. Kuj tshaj rau nej sawv daws uas nej kuj tseem los mus caum los yog los mloog kuv tham thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm tsab xov xwm. Sawv daws nyob zoo.